үҙемдең тонымды ала алманым шул. Ҡана әле, үҙемсә булдырып ҡарайым әле. Һай, һай, бай улы, бай улы, һай. Төшөп китте бай улы, аҡсабаҡтай ҡорорбоҙ, аҡсатырҙай уйнарбыҙ. Төрҙәриттәм, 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 рәттиттәм. Ниндәй мөғжизәле урын! Әһәй, йәштәр, әйҙәгеҙ әле бында! Ниндәй матур урын! Ҡыҙҙар, егеттәр, был бит беҙҙең Йәнтөйәк. Эйе, Йәнтөйәк. Һай! Ҡотло урын микән, изге урын микән? Балалар, әйҙәгеҙ, ырымлайыҡ әле. Көмөш тәңкәләр дөрөҫ һөйләй, изге урын. Ҡотло урын, ҡотло ер. Әйҙә, сәсән, фатиха бир. Әйт тиһәгеҙ, әйтәйем, һүҙем әйтеп үтәйем. Нәсихәтем әйтәйем, кәңәштәрем әйтәйем. Белем тауына, балалар, бергәләшеп етәйек. Йәле, ҡыҙым, әйтһәнә. Дауамын әйтеп бирһәнә. Ә ниңә ул? Туҡтағыҙ, балалар, әйҙәгеҙ улайһа, шыбаға тотайыҡ. Әле, Илгизә ҡыҙым, ана, эх, шатлыҡ-шатлыҡ түгел тиләр шул. Ана, балаларым, һеҙгә бына нәсихәт яҙғанмын. Эй, әттәгенәһе, күҙ ҙә күрмәй инде күптән. Башы саумалы. Ә аҡылы самалы. Алтай, ә бүләк бармы? Йәштәр һүҙе янсыҡта, ҡарттар һүҙе ҡапсыҡта. Ни әле, улым? Эй, әттәгенәһе. Бынау ҡапсығында бәләкәй шул. Бә, ҡыҙым, бына һиңә бүләк. Йә, белем тауына түрҙән ул. Ҡулың да байлыҡ. Аҡыл да байлыҡ. Дөрөҫ, улым. Бына, һиңә лә бүләк. Аң белем. Олатай, мәңгелек ғилем. Ай, ҡалай матур әйтеп ҡуйҙың әле, ҡыҙым. Бына һиңә лә бүләк. Уҡыған уңыр. Уҡымаған туңыр. Мәрҙәс, ҡыҙым, мәрҙә. Рәхмәт. Белемлегә йот юҡ. Белемһеҙгә ҡот юҡ. Вәс-вәс, ҡыҙым. Дөрөҫ. Күп уҡыһаң, күп белерһең, олатай. Алай матур итеп әйтеп ҡуйҙың әле. Белгәнде өйрәнәләр. Олатай, Белгән, белмәгән, белгәнде бүлешәләр. Бик матур әйтеп ҡуйҙың әле, улым. Бүләк бар. Эй, әттәгенә, бүләге лә бөттө. Ярар инде, мә ҡапсыҡ һиңә бүләк. Көтөп тор әле, был теге Дәүләтхандың улы түгел микән? Олатай, Шулай итеп уйлап ҡуйҙым инде. Ғилем ҡанат. Аҡыл ҡош. Ай, ҡыҙым, ҡалай дөрөҫ әйтеп ҡуйҙың әле. Белем тауына мендек. Бына, афарин, балалар. Ғилем түрен яуланыҡ. Әйҙәгеҙ инде хәҙер Ҡотон. ҡотон һорайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, Ҡотом әмере, Буйынса. ҡотом әмере буйынса, Ҡорҡот әмере буйынса. Ҡорҡот атай, ҡотоң бир, белем усаҡ утың бир, Түлкә бабам, ҡотоң бир. Ҡотоң бир, ҡотоң бир, ҡотоң бир. Бына, балалар, белем ҡотон алдыҡ. Ә белем һуң ни икән ул? Белемлелек, Оҫталыҡта. белемлелек, Маһирлыҡта. белемлелек, Тырышлыҡта. Уңғанлыҡта. Сәсән уҙған юлда һүҙ ҡала. Белемлек, түҙемлектә. Бына шулай итеп, белемлелек ул Дуҫлыҡта.